bhfuil go ponte? Yeah. Yeah. Be ceanna go tá seán. Dú le bhainam. Lára na baclis. Berúda cinn telam. A ré me sias cín sipa. No, chuann tribla sin orthain. No fi me second. Hi, Sue. Yeah. Ist, tá mi géiríart gara dhéanagam. Cur glíoch ggódach telefón agus lígart gur tú hain Nancy. Agus ír orb an bille telefón a chur amach agat. Ní tháinig duine bin seo a bhaide. Tá sam. Níl sé sách má. Détá rága me an rud cinn faoi. Slán. Tá le rácap sin feidir. Adúir. Tádach. Discialta. Am mé bhaine agaí? Ó bain ó níl deoirhhaine sa techa stóí. Níor tháinig delivery chuide bin níl sam beo cén fá. Fáris. A tá bhrón armstar. Creipsfuil ní sé sách má chorb. Sin an dá a bótan is búte héit mu ligin tíos ar gomas. Ó cé bhil tú bháin teach a feidir. Ceir dar seo. Cé. Til is san lotion can orú dort tú sé. San lotion ní ráda me san lotion óire. Trá se go bhríon. Ó tá sé seo, steach le si delivery, agus ní me se dáta. With a what? Hey. What is alright, Will? Tá. Well, ní brenn tú alright. Ja, wel, bhí me tágadtí gur háin tuisteach chur steacharm. Cum leisceil. Dúnnear mar ggéirbh go deasad. Tá bránarm. So, can I make her let? Ní an ach chun me garachtáil. Cin líon fed up. Well, there made a hurl mac, ba. Se. Well, gogad sin rud a cinn faoi mar sin. Má chin rinne me? How sin dhearna tú taida? Ja, bin an thola díirhíanna. Ach, tá ggéirbh an aonde leis nach bhfuil. Tá. Ach fu sé rócháasta. Róchasta? Ja. I mean, is droch fleine bheith a gáil amach a hín tá na chuúní sa teach ceanna leat. Neaibreach sé amach. Wat ceach bhfuil táid an neibreach amach? Ní sé ar nach chaid gáil rud cinn dína faoi, mar sinna tá wit. Agus tá me sé cinn an niúltoch meú. Bhíanna. Tá ruit me. Níl me a go gar go bheic. Ach, rúsa. Ach, táda. Níl an sí amán, oké? Oké. Wel, chwilin, mae'r gwyl sé feci am le mo ráhúl hain, gus ní chretine. O, tá sé an deachar hiiscin héire. Ceach í gur féidir leis na portaí sin rudaí a chuneal agus a chuomhnú tá mis ráile. Stíl sam chwilin, ag déri hir hál. Cen wa iad. Sian rudís gon sí meid dyna na dioriantum. O, gan pardon adynis. Ní sé sin fiar chwarabe. Bech sa bin a fáid dyn ag dyn na hirsmala. Mesto. An cynroch leidse an farsne y ffriw a mus y bortach a mus yn Europa wynt bliant hochyn. Fi sé bliant a hysyn sy'n agos fi a chorp agos go chracyn cho cwyfni he leis an lá ar wasige. Fi sé go hŵr agos go slán sy'n bechas. O, chwilin, stop. Gys na bi con rudís yn gymryd o'n died sy'n sy'n nánach. Agos cadis chwytse, na homsa. Nach wil vi na cora hys a muffin na porti sy'n y muff rysyn. Doen de friggin pusser die heel is. Niet eens het nach is gang van de politician hier voor de godpijn voor friggin namen dan. O, ta mis rá leat sa héra gur iontoch an rud an portach. An stair bhain is leis. Agus na hirsmí tá hísin sin le blianta fáda cairibrecha. O réiníar an anál. Tá mis rá leat sa Gwyl saibris agos mwyn har chymse hys fwy chwedig yn y portisyn. Mwyn? Ach, cen sort mwyn? Sian eim agos corporn gwwedi dirin? O, glach yn pardon ad i her, ni hen o chyrbe. Friw ryd i an lochwyr gydjos na portisyn bych os hed. Cen sort rydw i cholin?
Well, fríú buinóir agus airigéid, fríú néhanna agus fríú go leor seoda. Tá ceart a choí tá ceart ar fadad mar an me cean fá. Lé me sin le gairid faoi chaile se fríú áit cin síos látíide. Bhí sí choúach war choína de sé agus de rás ná ucha chuire. Am se hiarna, cai na chuúlas cen rudaí tá mun sin faoin tala a fánach go bhhaimiad. Ach na chune tá mar rálaat. Ní lán a chuileach siad a chuirtú agus siad a aimsú. Ce fan nach tríar mu de mar sin anú má bhí an bobar an go dírásned a nádaíáil. Ce fan nach meach muide? Agus cé fannach mech. Angela, hi. Brenna, bhí me ar ráile taigeise. Tá sé anzachar job cearttína nó nach chuna háisina ceartad. Níor tháinig na Ben Marie's go fáil. Na Ben Marie's? Yeah, tá brother manager, tá said sa hí war. Hes go mai go dtíad Ben Marie's. Nar orda tú rudí le go bhí hart. Well, dáda. Ach níor tháinig na Ben Marie's. Ar éon chuma. Cá me lenach dorm gan iad le hainneomh seans? Stáithí go gaithí. Ní bheith abal a chur suas lí sin. Well, mas buan mo chuidan anders tu bhí gearag mar béí le fása ná seo? Is mí, an me go le chur suas lí sin in má fob hain. Well, mar a dúirte fear fádó mar a tú ná an te a háasa. Mineral water le tell Angela. Mína sam go burnig go brin seo? Yeah, tá sé dír an dé táisiart. Ó, íar tá tágach bígus, rágach díra fása ná seanis, miniú mór míteach, béí tegus, an cócair is fear as na rúm. Well, tá balla deas le fáil, an gistan nach a réchaí. A bhfuil is samúra do mín balla deasaid, a cha bhín lofan a lár. Nar hóla tú me. A ní mis dútli bí tíos gon dain. Is cefáin na sin, a ní bain na Port Amstel céirí. Ní le sam. Cevéid? Well, ní le dáir ó am, bhfuil? Dúirt sé go raibh sé géirí chili. Cos ó clipidú hain? Nach handra bhí sé dhearú. Ní hena dúirt sé. Ó, nach chéinis. Se an síháú fáte mícheart an nead bhaiki. Bhil rud a cí mícheart a chlósa bhfuil, nó a ggéirbh an job mícheart. Look, rinne méid jam a cacalór? Ach, ní se cacalór. Má dat a ggéirbh gobarinn seo, catbhain an hádaí seo thugáil gart. Beidir nachhfuil mé géirí bheith gobar an seo, má sin a chuo bhfuil sé. Brenna, a brónam. Just tá muid fad faoi bhrún seo. Yeah, well, féidir tú é sin ará, ach ní gáin blach a chaile lumsa, all right? An teidir lína cholín. Hinna náte bhaich muid an metal detector. An teidir lín? Hera. Oh, hello, Vec. Meg, a bhla teidir lín etsa. Teidir ní. Goile, go leat le hanar tógi mo hása. Ar a cem fan nach bíon nach mé héana bhí anse chuid. Á tá samach. Well, as tú tú aon duine le hart. Ó fan is fice me. Please, her, se táchtach. Ní se chiimlí mé. Chnig me John George Daly. John, ú tú cínte? Gearfa nach bhhacha me le mar áthú héna na dhéad séit. Ach, cén fá an rud éhar ag Nancy sa cédal síos? Tíor siar a mé. Tuige. Le sam, bhí sé géirí bheile lasmór yes is dócha. Agus bas a Cinderella, heba? Leid ní mé an fuór grona. Ach, an chranú ar Janet. Tá is So, inistam. Cén fan ar chuine se bh deanghil lena chéile? Le sam. Ar léisiart? Branní céim fána ceistan na seoilig. Cén difriocht dhéana se ditse. Difriocht ar bit a mé fistrach sin na méid. Beidir nach cheartid bheith go fistrach sin. Dealach sé sin hú nach bhealach. Ceirt spri sin? Tada. Ok, le bheith sa léirfrúi den nóir dhéarnach. Níor gléimiis ar Nancy, is níor gléise se armsa. Ok, anis, a bhéidir muid darú díanamh de. Tá brónarm fao sin. Is sé Daniel, cé bheith sa tá brónarm faoi mai bíocht. Tá brónarm tá sé seo fuair. Ha? Be le faí an second Daniel. Tá brónarm te me cean teisí idir buinte. Be le faí an second. Tá Tom, tá sé faoi bhrú híla. Brú? Ó, ní is a éidir. Nu bhaid í caiisteach a mai cuih leis an má bochail. All right.
Jas go gur tú fáilte rihan omíocht nó mar sin, banna siad chuide an bhrúí ban seo. Omíocht nó? Tí haig? Tí haig? Ní an omíochtí haig gonne bich a héine agus chuid ceparí stála agus súb. Bín belí tetas le in lentí seos nío sé dí haige? Iafanis, tá sé d déna béléis tá cócar an nócha. Ó, stoi bhí Angela tan bhain? Ní hí cócar an nua dúirt me, agus tá chócara, mar is ólí péin. Cetáin, aber macha. Bernie. Bernie. Har fa fric sé cincin an siafaid eis nort. Ní siafaid bethe? Go siúr a hen go bheice tú mar a greidirnta me? No, ní bailcha big ngoch Bernie go go haigó dyrol. Well, tá sé an, cooking up a storm ar a Jerry Cawn eile. Chorric me hénig.
Di me swin ar Janet a hwrt John. Tas at mwyn i'n Janet. Ban mi tri as yn lôn an agus cwynio mer niolas o cart. Heb ik the abstå heen. Ni na want am na audition. Golly wat gena hi'n siŵr. Coffee takeaway. Good Janet. Right. Agus trí go an caí dom sa chuma. Cwynio'r, ni'n ein Jeff Rorm. Mu sé ní chun mu bhádó stóragus na b chiimlíart fao sé. Agus a chódaín ní déite man niscúil róraí chu gnóch sin agus nach mar chaamaige copla nóméad a thuirteáin. Rory, nar bheith secondary Jeanette, tá chlór se le réitechain. Be min leat an éise go trína. Well, sé tá déar áíonn seóí na metal detector, tá nó sin, agus bhí mé héana agus cólíonn na caiintear ar báb. Tá brom chuisteachairí ach chola se beáint agus leis chuú cin an nerdring na bhfuil? Tá? Well, féidir go bhéta se Carlíb. Mar se mai bhein nó hain, siúhait cholí. Nis, metal detectors nach cha? Se? Ach, bhfuil seach a siimplí sin an isisiú in? Ja, ficta na tíb na lugtíocht an ístin is gan second. Bhfuil nach bhfuil se sin cumasach. Bhfuil cáirta creidhheas agaí? Cárta creidhheasa? Ja, cá ceann bhead bhígur éimad ceantar an nidring. Jol go jo ní le ceán amsa réús mar bhfuil le ceanna séan seo. Mu sin ní le ceán amsa. Tá brnar. Na corigi second. Cá bhfuil tú gail? E mé réid fa an hábhenda. Gramad. Tá míle fáis rot a stórin. Feici me mar sinú. So, ar lón deas lagi. Hí? Well, in hanne de lón lad. An bhí sé an deas. Agus gur tú tain, bud tú sásta? Ní bhím se sásta riamh. Mar sin é. Agus meúnis go a hestoch le háú. Ní le sam, ní bhór mé riamh é. Weil beidir nar chuirta tú san áit cheart. Mas tú? Me cinnte héin rá. Tá bhís ag fáilte eile bhfuil le gin se. Nuad céine le de hol. Jofa me sé sin. No, tú i cear golóir, joag me héine. Hemos, neach tú John Joe hart wacha? John Joe? Níach, tuige, catá dianta is aige. Agus a rúb is goráir cin dianta gurút? Tá mú í mar sin, ach í bhfuil seat. Brenna, sáriach, o tá glúr má fát fí láir. Na tána sí che? Brenna, me cíntacht má cheap go bé John Joe ví a hir go má háirtúil síos go chéirí. Bhuiid a bhí siúrá le héanú sin. Anú tá báta seo chuis leon leis gan chláda. Well, tá níos múna John Joe na clif sin immart, agus mar áir do bháinat, ní mis bheith sí seo. Níle sam mar lua meile. Níle sam mar lua meile taach tá Angela i míisteach gaile siúpaúirecht agus ní bheith sí bhile go me sé dearnach tar nó. Os mór an trú é sin. Se gceiste am gléige stachar in stéirnig an cúpla rud a phléile, feachtas pebliachta den fop an cinál sinrad. Well, beidir go bhítach me sé cáú lead? Beidir? Well, ceirt faoin séchlog tróna mar sin, Bína náid ciúna go náam sin agus déach muid cuasaí pebliachta agus tríbáideach a phlé. Is séach lag mar sin. Is séach lag mar. Jesus, Susie. Ní chreidim hu. Céirta ort. Tás am go bhfuil rudát mar jouler sin lads. Ach an slimball sin. An ceap an tasa go bhfuil sim amsa I dai go díran. Nach bhfuil? Nach chur fún múscarm. Is arm sa bhíon fan múscaig branúirt. Be feoch nar nachí tú suasar. Come on, Janet. Come on. Is é sin an fear a dag dad beagdach mara, okay? Taig. Tá cínte? Beagnach? Is denní me se rud be, le bre an mustard a dag dad mar atá sé. Digan tú inis? So, cad cead frí cean sin?
Ó tá sé sin ar bór ar fad. Gaile, tá seam. Cabhfuir tú a hira. Nach leis sé siúpa seo. Tá sam a cholín. Well a bheith an siúpa bhí se na roiile búlan. Ach ní féidir linne se úsá de ní linne. Can nach féidir? A cholín, nach daart ar go den héanaar ball am ní chuéis na íos mu an metal detector. Agus maidide le pedar a smáide is cumú opisina, nátíí sé do go déir go dúir a cinint. Béidir bhfuil ceartad. Brenna, goil go bheic tú a seo. Sovereign elite, bheith tú éintin. Tá bronar an faoi maiile stor, ní bheith seáis. Ach bhí mu dé mini éidirn seáidin tá set nóta léchiid bhí choáinna ní teha. Nis. Tá an bhrónar mai eolalas na star. Slán storí. Ó de bhena feidir. Fáidir ná síl go gas mena chu sa dar sin na nacht. Bu le ben nefsin bhain seáidin. Tá samhil bíon lentí mar sin an stor farir. Farir dhéir, agus níos minicí tan lenta sin fáile gaiide de feidir. Agus an donnachta tan strasa goil. Bháil, ní rúdaí chu donna sin. Tá siad sácht anna feidir. Rud céanna chola lá. Tá me fáil tínta se cho feidir. Ní ha an déir bi leis. Tá samastóir tá samach. Cid is féidir na níana? Bú sé feidir go ben fóna hín skytí ar retireáile lu. Retireáil? Mágad tú bhil. Retireáil? Iú tá rá go bhile, cecha gach mu a síal? Iach má tosí baintá sa síl feidir. Heidir sa bheith sláhaocht tín seáidin go faoin. Ce bhá mu de marú héna feidir, ce bhfuil mu dhéanana fiarí me sinnit. Bud ní le samhile? Ní le sam? Tá sam rud bháinach mar be. Bhhailm go maiach mis agus sa sása cinnte sa síl seo, chola bhí den 19, nó chola gáilear den ein, bhádhaine nánachan. Right, sin mis ré. Tá bríanamh carta gróisitá mi ceapa. Ce chuig bhfuil gáir le sinna tréna? Ja, go bro. Tá bug nach ré. Right, feic me sib. Le héad a bhrú. Cogur, bhil cean tapí tí haig? Í bheith gur maithad Rory. Tá vint fannachlam. Fiber be. True love, ceart go leor. Ja, rud cinint mar sin. Tíana, bhí súlagam nach nachta le mé. Tá brónar am inis bhí seo, ach tháinig sé seán ar a dúra me go nóméid deire. Cud a héin? Nótaí ó chruine an chuiste farbara, bhí sé siúlainne. Bhí seansar be gur féidir é chlúteach sa chláir maidin. Fachart bhíns taidíon a nachtanis. Well, bei an fannach siúach, sure, cin dachar. Brónam fi sin a rís. Sin ní thuig sé bhádar tasúlam. No, capúir a chléig dearin. Níanach sé an madis tá bhanig siúr an chaú leat. A bhah sé sin ionta chóir, gur mí maithad. Na habare. Seo, tuair am cean dá siúd. Beag an gluchar a vint nua, ceapse go má cáilte. Leonard? Right, well, ní chuine mé heilisih. So, bheith simad an mar sin. Ó bheach. Neach, bheach ansí me man. Cha blicht an fob sin atá geisteannach, eh? Ó, ceir beile? Hello, Daniel. No, tá sé fós gobar. Well, tá sé gobar dearnach. Yeah, look, slán, Daniel. Hi, Stor. Hi. Céir a thugann seo? Táda, just me go leir an dorasgus. Haing mar seach le lérá. So, mar si bu go le doch ní steirní? Ní dhearna. Níor tháinig Katrina bhaile fós agus ní rá Junior agan go fóil. Is cá sé? Tá sé gobar dearnach. Oh. Bhfuil éon rud mí cheart? No, just... Ja, me gur sé gimach díach mí iasa. Sure, cá sé go háin rud cís níos, ag nú dearnach. Sin ní leis?
Hi, Store. Hi. Dus ik mag hem eens gemacht. Effect met je anyways, oké? All right. Well, lá crua. Oh, fi me díadach siúil amach doras hééis lá úfasach. Gus ar an Daniel ar an fannach siir. Ónna stopt sé sin goáinnistar. Bach ik gaban sé sin nachfuil heada ar leid an amsa, seachas fe gobar. Anna, fog se. Kom je steach sa siomar a leapan beche. Beche níos compórtí stin sin. Ní dóile mé a haig. Sfar posta hu. Wel, fi me posta. Kopla nú me dochan, na fógtu me. Brennoch sé socht an a siúla Angela stachan is. Ach Terry mén méid seo leat. Níl tada eilech an tórlu adas tá a bhain chéile hart. Agus mar a noch mo bhean chéile hart. Wat tú rálam go darloch níos mú? Me sé rá tada. Kan méid sin le ólam be marach. Ke nach go televisie seo? Maar dat moet leef. Nach deas an suimhnas. Níl an telefíe gleo, níl an ceol ag blérá. Tá sé go hálinn nach bhfuil. Hey, bhfuil indragéir le pintúil? Ní bháil ní mise. Tá mé sound seo gur mád. Go me leat. Ní me gur chu seach ar a suamhnas. Bánig go tainna bheits. Verling, dan een diele stee. Wat hoe gaan dat de woud? Hoe gaat dat zo ontjaard? Tá mai gobar chun glíime chu mar go héins gomach bhfuil febed lei se. Ní steeds me goed door aan seo. Díaltas dat ger want machen. Vinne. Ní le bhaint lei seo. sé a ráhéin vín se. Is get faoin gafe? Che me goach ní cefe fúsa, as bfu gona túmí láid red fao. Brenna Verling, brenna. Ní fé le fannacht a gobar in seo go haig go dúr an birset. Nach féitanis? Sáfol a díir sin nach diggin tú. Seo an ferba cús le bás Robbie Lynch. Verling, tá tú muil máling tú gobar istin seo. Tige méid sin. Ar na bí seapáideach. Níor bhá le a thug taigó dúr an na job seo is mátásad nach chail. Tá me sin an airhors gom hengur mahad. Well, is cosú nach bhuiis. Má tá tú sásta ebliústin seo naidech nó héin. Tosa is cúis lei sin. Nus dúta méid a bhí le rád sa obair le an amsa. A chu bhirní menim tú bhean tá obair le duna ce? Ar a frigal le a bhasta frigal sin. Í ná gágam san is a cacamas mar sin is do hachain. Gred leat. Verní, nú me bháin mar le le. Ná chhála tún bheith, ní tí gur a lát leat. Brand bhíl, ní me gur réon tribleide. Bhí se má bheith gimocht. Ná chhála tú imach leat. Chuindeach a dlábh salach chuí mu denim le. Gred leat. Cé bhaint ag do bhála scéilte? Well, tú sé ceapan nach bhfuil is am sa cén far thug tú an job seo donna bhfuil. Well, bhaiki, ní sam ce fád go men jobit. A tá sam anna do bháin. Tá sam go dearabud mór a bhí.